Di'ak, ba dala uluk, ami-nia saudasaun, bondia ba média sira hotu. Ba sivitas akadémika Universidade Timor Lorosa'e, no UPAZ, UNITAL, no UNDIL, universidade sira seluk. Ohin, iha ne'e ami hakarak denúnsia dala ida tan ba públiku, iha ne'ebé konstitui husi universidade sira hotu, ne'ebé hamahan an iha estudante universitáriu Timor-Leste, EUTL. Ida-ne'e ami hakarak atu denúnsia dala ida tan ba públiku ligadu ho polítika na Parlamentu Nasionál nian, ne'ebé hakarak atu sosa Prado ba deputadu sira. Tanba ne'e maka ohin ami hakarak denúnsia dala ida tan, afirma ami-nia pozisaun dala ida tan ba Parlamentu Nasionál, hodi rona preokupasaun ne'ebé maka estudante sira ko'alia reprezenta povu Timor Lorosa'e. Ne'e maka ami hakarak atu hato'o dala ida tan. Estudante Universitáriu Timor-Leste, EUTL. Komunikadu imprensa. Maluk sivitas akadémika no povu doben Timor Lorosa'e. Lala'ok dezenvolvimentu ohin loron ne'ebé ho karakter top-down, ka husi leten ba kraik, implika distribuisaun justu ba rekursu Timor nian. Maske Konstituisaun da Repúblika Demokrátika Timor-Leste rasik konsagra iha nia artigu 6 katak Estadu tenke halo repartisaun justu ba soin Timor nian. Atu nune'e povu hotu-hotu bele sente moris ho dignidade no saudavel. Ida-ne'e, tuir ami-nia haree, la akontese, ke modelu foti desizaun ne'ebé impoin husi leten ba kraik, hodi ema hotu subordina. La iha demokrasia partisipativu, ne'ebé iha mak demokrasia ba elite minoria, aliás ditadura dos elites. Konsientemente, entre órgaun soberania haat, hanesan Prezidente da Repúblika, Parlamentu Nasionál, Governu no Tribunál Rekursu. Atu dehan, Parlamentu Nasionál nu'udar segundu órgaun de soberanu, ne'ebé eleje diretamente husi povu, nune'e halo lei, halo desizaun polítika no fiskalizasaun konforme artigu 92 Lei Inan Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Prevee hodi hatán ba objetivu Estadu ne'ebé temi liubá. Portantu, relasiona ho desizaun polítika ne'ebé reprezentante povu iha uma fukun plenária aprova orsamentu montante hamutuk 4,2 milhões hodi sosa karreta Prado ka luxu hamutuk unidade 65 ba deputadu hirak iha Parlamentu Nasionál. Ho fundamenta katak karreta hirak ne'e avaria hotu ona, la sosa karreta luxu ba oin tanba lakohi ona deputadu. Ho razaun seluk mak sa'e bá mai hodi halo fiskalizasaun, ikus mak kustu manutensaun boot liu duké hola karreta foun. Ho razaun sitada, maka ami estudante universitáriu Timor Lorosa'e, ho nia abreviatura EUTL, lamenta tebes no diskorda totál ba polítika Parlamentu Nasionál nian ne'ebé atu sosa karreta luxu ho Prado ba deputadu 65. Tanba ita haree no observa polítika sosa karreta Prado ba deputadu sira la'ós foin primeira vez. Maibé sai ona hanesan kostume ka kultura dezde governasaun dahuluk to'o mai nonu governu. La'ós de'it karreta Prado, maibé simu subsídiu oioin no direitu regalia sira hanesan osan ba manutensaun, alojamentu, laptop, tratamentu saúde, osan pulsa, no seluk tan ne'ebé priviléjiu tebes ba deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Durante ne'e ita haree, kada períodu governasaun ne'ebé sempre troka, ne'ebé deputadu sira la'ós ona reprezenta povu hodi ko'alia destinu ka moris di'ak povu nian. Pelu kontráriu, sira ko'alia reprezenta de'it sira-nia interese partidu, sira-nia grupu no sira-nia an, sira-nia família, no reprezenta de'it ema osan-na'in ka elite ekonómiku sira. Deputadu sira Parlamentu Nasionál la iha ona funsionalidade hodi diskute problema sosiál ne'ebé akontese iha Estadu Repúblika Demokrátika de Timor-Leste ida-ne'e. Hanesan ospitál sira ai-moruk la iha ne'ebé sufisiente hodi trata pasiente sira, menus karreta ambulánsia no sira seluk. Edukasaun hakdasak liu, insufisiente materiál no infraestrutura sira, hanesan meza, kadeira, biblioteka. Sorin ida rekoñese mós profesór ne'ebé durante tinan naruk voluntáriu la kapasita ka la melloria profesór sira-nia abilidade hanorin no liuhusi formasaun sira no seluk tan. Kazu malnutrisaun kontinua sa'e maka'as ho porsentu 47. Taxa dezempregu kada tinan kontinua sa'e beibeik. Infraestrutura báziku hanesan estrada, bee moos no eletrisidade sei nafatin preokupasaun ba povu, liuliu iha área rurál. Populasaun ne'ebé afetada husi eviksaun forsada ne'ebé daudaun ne'e barak seidauk hetan indemnizasaun. Biar kondisaun hirak-ne'e grave, maibé deputadu sira hatene de'it buka meius oioin liuhusi desizaun polítika no kria lei hodi fó priviléjiu no hariku sira-nia an no família, inklui asegura ka proteje de'it destinu partidu nian ba kada eleisaun iha períodu tuirmai. Iha sorin seluk, ita hotu haree momoos katak uma fukun Parlamentu Nasionál ohin loron sai de'it fatin ba istória malu, trata malu, duni malu, baku malu no konta istória. I aat liután maka deputadu sira uza Parlamentu Nasionál sai hanesan fatin ba GMT hodi tawar malu, ne'ebé hatudu fali sira-nia premanizmu iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Buat sira-ne'e sai ona toman aat husi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. No ida-ne'e ami konsidera katak hatún imajen no kredibilidade órgaun soberanu Estadu nian, hanesan Parlamentu Nasionál iha Estadu ida-ne'e. Ho problema hirak-ne'e maka ami, estudante universitáriu Timor-Leste, lamenta tebes hodi hato'o ezijénsia katak: primeiru, halakon kultura sosa kareta luxu no direitu regalia sira seluk, hodi investe fila fali ba setór produtivu sira, hanesan edukasaun, saúde, agrikultura, turizmu, no infraestrutura sira iha baze, hanesan estrada, eletrisidade no sira seluk tan. Ami husu ba Parlamentu Nasionál, liuliu ba komisaun relevante katak presiza tetu didi'ak antes prevee orsamentu ba sosa kareta Prado ba deputadu sira. Tanba ita haree montante osan no kustu ne'ebé boot tebes, ida-ne'e bele aloka fali ba nesesidade seluk povu nian. Labele gasta de'it osan povu nian ba priviléjiu indivíduu ka grupu minoria. Haree ba polítika ne'ebé la nesesáriu tebes atu hola kareta Prado, maka ami estudante akadémiku hotu-hotu husu ba Parlamentu Nasionál, liuhusi podér administrativa kompetente, atu kansela privativu ba kareta Prado nian antes de anunsia ba konkursu públiku. Dahaat, ami konsidera katak desizaun polítika ba sosa kareta luxu ne'e iróniku tebes. Ida-ne'e bele konsidera hanesan alokasaun fundu ne'ebé la nesesáriu, tanba fundu supostu bele aloka ba programa kombate kiak, mellora infraestrutura, ka aumenta servisu públiku. Ne'ebé uza de'it ba ema balun nia interese. Desizaun sira-ne'e hatudu momoos diferensa sosiál ne'ebé boot tebes entre elite polítiku sira no povu iha rai ida-ne'e. Tanba kareta luxu sai ona hanesan símbolu no estatutu podér no agrava kondisaun kiak ne'ebé sidadaun barak hasoru. Dalima, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál tenke iha ona polítika de seriedade hodi foti desizaun ba bem-estar komún ka moris di'ak povu nian no nasaun ida-ne'e nian. Labele halo desizaun ne'ebé fó benefísiu de'it ba interese grupu, partidu, família no seluk Estadu Repúblika Demokrátika de Timor-Leste ida-ne'e. Daneen, husu ba deputadu sira hatudu kapasidade no responsabilidade morál hodi rezolve problema sira ne'ebé daudaun ne'e akontese iha Estadu ida-ne'e. Hanesan, iha saúde ai-moruk la iha, no ema kontinua mate. Kualidade edukasaun la iha, bee moos la iha, estrada iha territóriu nasionál la iha kualidade ba povu hodi asesu husi foho mai vila atu buka moris. Setór alternativu sira la funsiona no kontinua dependénsia ba fundu petrolíferu. Maibé deputadu sira kontinua sosa kareta luxu sein fiskalizasaun efetiva ba programa ne'ebé governu ezekuta. Dahitu, husu ba deputadu sira hodi ezije ba governu atu halo indemnizasaun ba populasaun sira ne'ebé hetan eviksaun forsada, tanba oras ne'e barak seidauk hetan pagamentu. Dawalu, ami mós husu ba Parlamentu Nasionál halakon tiha lei pensaun vitalísia ne'ebé la fó benefísiu ba povu, maibé fó bokur de'it ba ema balun. Dasia, husu mós ba Parlamentu Nasionál hodi altera tiha lei manifestasaun liuliu kláuzula ida kona-ba restrisaun 100 metrus, tanba ida-ne'e hamate demokrasia. Ikusliu, ami husu ba estudante akadémiku husi universidade no institutu sira hotu, ba veteranu sira, sosiedade sivíl, no ba povu maubere hotu-hotu, atu hamriik hodi kontra desizaun polítika ne'ebé injustu no la favór ba povu, maibé fó benefísiu de'it ba deputadu sira no haburas de'it injustisa sosiál iha Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Estudante Universidade Timor-Leste, EUTL, loron 3 fulan Setembru, tinan 2025. Portavós, Caetano da Cruz. Viva povu Maubere! Viva! Viva estudante Universidade Timor-Leste! Viva! Abaixo deputadu Nauk-teen! Abaixo! Abaixo deputadu kaan-teen! Abaixo! A luta continua! A luta! A luta continua! A luta! Obrigadu. Ba konferénsia de imprensa ne'ebé ohin ita-boot sira hala'o. Karik antes hala'o audiénsia ho deputadu sira Parlamentu Nasionál. Depois, kona-ba desizaun, liuliu ba regalia sira ne'ebé deputadu sira hetan. Mais ou menus, husi ita-boot sira hakarak regalia sira ne'ebé mak presiza hala'o, ne'ebé mak aloka ba item sira ne'ebé konsidera importante liu ba dezenvolvimentu. Depois, karik se konferénsia de imprensa ne'ebé ita-boot sira hala'o la hetan resposta di'ak husi deputadu sira. Karik daudaun ita-boot sira halo karta ruma ba polísia, halo asaun ruma, asaun ne'ebé no la iha violénsia. Di'ak, hanesan ita hotu hatene, daudaun ne'e, iha semana 25, iha loron 12, universidade sira hotu hato'o sira-nia pozisaun, reflete pozisaun katak presiza Parlamentu Nasionál tenke kansela ona orsamentu privativu ne'ebé prevee ba iha ba deputadu sira. Entaun, liuhusi ne'e, ohin iha ne'e, estudante universitáriu Timor-Leste, EUTL, hakarak reafirma tan ninia pozisaun dala ida ba Parlamentu Nasionál, atu sira bele kansela ona osan ne'ebé maka atu aloka ba osan prata. Ida fali maka ami husu mós ba sira atu altera lei númeru 1/2016, ne'ebé ko'alia kona-ba manifestasaun, liuliu iha kláuzula limitasaun ka restrisaun nian. Tanba ida-ne'e ami konsidera katak ida-ne'e iha tendénsia ka bele hamate demokrasia iha Timor-Leste. Tanba ita-boot sira hatene, Timor-Leste ne'e estadu ida demokrátiku. Bele iha lei sira, mas lei ida-ne'e demasiadu liu. Tanba ida-ne'e limita liberdade de espresaun, ne'ebé maka hatudu iha Konstituisaun, no liberdade de manifestasaun, ne'ebé nu'udar direitu fundamentál ida-ne'e maka hatudu iha Konstituisaun. Tanba lei ida-ne'e ba ita la nesesáriu, la adekuadu, la apropriadu iha estadu demokrátiku. Ida-ne'e maka ami la konsidera. Ida seluk fali maka ami husu mós atu hasai ona direitu regalia sira maka Parlamentu Nasionál liuhusi deputadu sira hatudu ona iha regra, iha lei sira. Sira-nia subsídiu, sira-nia osan ba pulsa nian, sira-nia osan ba kombustivel nian, sira-nia saláriu nian maka boot tebes. Mas sira hakarak tan inklui sira-nia pensaun vitalísia nian maka sira sobrevive ka sira sai priviléjiu ba sira. Ida-ne'e ita lamenta tebes, inklui povu Timor Lorosa'e, Timor-Leste tomak lamenta iha. Tanba ne'e maka ita husu atu kansela ona osan privativu ne'ebé oras ne'e daudaun sira prevee ba iha atu sosa pradu. Tanba ita hotu hatene Parlamentu Nasionál ne'e reprezentante povu. Mas nu'udar estudante universitáriu, ita haree katak sira la'ós reprezentante povu. Sira reprezenta de'it sira-nia an, sira-nia família, sira-nia partidu. Ida-ne'e mak agora daudaun sira halo ida-ne'e. Tanba ne'e mak ohin ami afirma dala ida tan ami pozisaun ba públiku. Para atu nune'e, tuir fali mai, iha asaun ne'ebé mak ita sei halo iha soru Parlamentu Nasionál. No orsida kaba, ita sei hatama ona ita-nia petisaun ba Parlamentu, inklui ita bele halo audiénsia sira, ita hatama ita-nia karta ba polísia, atu bele halo asaun pasífika ne'ebé ho trankilidade, ho liberdade, ho Parlamentu Nasionál. Ida-ne'e mak ita hakarak. Ya, hanesan ita-boot sira hatene katak antes ne'e mós, orsamentu privativu ne'ebé maka aloka ba iha sosa di'ak loko. Ne'e antes iha kedan tinan kotuk 2024. Maibé tanbasá iha momentu ne'ebá halo aprovasaun ba iha orsamentu refere, tanbasá parte akadémiku la foti asaun kedas iha momentu ne'ebá? Maibé dada ba ita tempu. Ya, Ha'u ne'e ema hotu hatene, la'ós povu maioria hotu hatene. Iha tinan kotuk iha 2024, kuandu orsamentu ne'e propoin husi Konsellu Administrasaun atu aprova. No aprovasaun i diskusaun sira la loke ba públiku. Ne'e insentivu saida? Insentivu katak sira hakarak de'it ba sira-nia interese. Tanba orsamentu sira-ne'e mak ba interese públiku. Ne'e tenke aberta publikamente ba povu atu hatene. Realidade iha tinan kotuk sira la publika. Oinsá ne'e lamenta. Tanba hanesan ita dehan katak Parlamentu, ita tenke deside desizaun públika, ne'e tenke justu ba ema, adekuadu no apropriadu ba ema. I rezolve ema, povu nia moris iha estadu. Entaun, iha ne'ebá, iha momentu ne'e sira la loke ba públiku. I tinan ida-ne'e sira dehan katak liuhusi Prezidente Parlamentu Nasionál, Señora Fernanda Lay, nia hatete katak tinan ne'e ba ona ezekusaun para atu bele fó sai ona konkursu ba kompañia sira, ema forsa nia, ne'e sira bele sosa ona kareta ne'e. Mas ami reafirma ami-nia pozisaun katak ida-ne'e la loos. Ida-ne'e la loos tanba sá, tanba ita bele kansela iha momentu ida-ne'e. Sé mak dehan katak la iha dalan atu kansela. Bele kansela. Tuir administrativamente, tuir prinsípiu administrativu, ita bele kansela. Se ita haree katak orsamentu ne'e la nesesáriu atu prevee hola kareta Prado, bele kansela. Segundu, se ita haree katak orsamentu ne'e la adekuadu, la adekuadu, la adekuadu tanba povu sei meresia. Entaun bele kansela. Se ita haree katak ne'e la proporsionál, la iha proporsionalidade. Entaun, ha'u hanoin, ema sira ne'ebé mak servisu administrasaun, sira hatene buat. Mas tanba de'it interese ba ema ida nian, sira halo buat ida ke la tuir kondisaun no povu maioria nia hakarak. Ne'e mak ita hatete ba sira. Hanesan mós agora ne'ebé maka virál husi média sosiál katak relasiona ho kazu Indonézia nian ne'ebé maka akontese, maioria envolve halo asaun pasífiku, mai husi parte universitáriu sira. Ho ida-ne'e maka agora iha média sosiál, ema hotu halo asaun provokatóriu iha média sosiál barak. Maibé oinsá ho ita-boot sira kuandu, karik ita-boot sira iha hanoin atu halo asaun pasífiku hasoru Parlamentu Nasionál, iha ka lae mosu dezentendimentu hanesan ho Indonézia ka, ita-boot sira kontribui ka halo, kolabora ho parte Parlamentu atu rezolve problema ne'e? Sin. Asaun sira mak iha média, ne'e la'ós provokatóriu. Maibé ida-ne'e nesesáriu iha Estadu demokrátiku. Ema tenke halo ida-ne'e. No Parlamentu Nasionál mós tenke kuidadu ho ida-ne'e, tanba sira mós akompaña. Ha'u fiar katak deputadu sira ida-ida akompaña situasaun. Sira kuidadu atu labele mosu. Tanba povu maioria, kuandu sadar, kuandu konsiente ona prátika polítika sira-ne'e, mak Parlamentu Nasionál sei la tahan, povu reziste. Ida-ne'e mak agora sira akompaña. Tanba ne'e mak ami husu deputadu sira para atu garante estabilidade, para atu garante Estadu ida-ne'e la'o di'ak, povu maioria hakarak. Deputadu sira tenke deside, desizaun ida-ne'e mak tuir kondisaun no moris povu rai ida-ne'e. Atu nune'e labele akontese hanesan ida-ne'e. No ita hanesan estudante ami garante katak asaun ne'e mak atu la'o, asaun ne'e mak la'o tuir prinsípiu demokrátiku. Asaun ne'e mak la'o pasifikamente, asaun ne'e mak la'o tuir saida mak regra hatene. Maibé, kuandu situasaun kuandu manas, deputadu sira la tau atensaun, deputadu sira la konsidera opiniaun públiku husi povu maioria nian, maka bele mós akontese hanesan Indonézia ne'ebá. Tanba ita-boot sira akompaña, ita-boot akompaña Indonézia akontese, daudaun ne'e, iha Parlamentu, sidadaun no ema hotu, estudante sira hotu, tun ona Parlamentu. Entaun, atu garante, atu asegura katak ita-nia iha Timor-Leste labele akontese. Nah, maka deputadu sira tenke evita deside desizaun sira-ne'e maka la apropriadu ba kondisaun povu nian. Sira tenke evita ida-ne'e. Ohin ita-boot sira mós mensiona katak sei loron aban ita-boot sira sei hato'o karta petisaun ba iha Parlamentu Nasionál. Iha petisaun refere, ita-boot sira fó prazu loron hira ba Parlamentu Nasionál atu sira bele fó resposta ba ita-boot sira-nia karta petisaun? Bem, em princípio, Saida mak antes ne'e ko'alia ona média. Ne'e hanesan deklarasaun ida xamada ona ba Parlamentu. No wainhira kuandu petisaun tama ona ba Parlamentu, submete ona ba Parlamentu, em princípio, másimu, mínimu 3 dias, másimu 5 dias. No se tuir lei númeru 1/2006, tempu 4 dias. Kuandu Parlamentu la deklara ona ba públiku katak kansela orsamentu privativu da fraude, ne'e mak sobre Parlamentu Nasionál. Ita hatene katak orsamentu ba iha atu hola viatura ne'e aprovadu tiha ona. Depois sira fiar ne'e kansela ida-ne'e. Sin. Hanesan ohin ha'u hatete katak, se ema sira ne'ebá, sira hatene kona-ba sira servisu administrasaun. Sira hatene funsionamentu administrasaun ne'e atu la'o. Ne'ebé desizaun saida maka sira halo, bele anula, bele kansela. Tuir regra bele kansela. Hanesan ohin ne'e, kuandu ita haree katak la adekuadu, la proporsionalidade, la iha proporsionalidade, ka la iha, la apropriadu ba kondisaun povu nian, maka Parlamentu Nasionál liuhusi órgaun ka kompeténsia deside atu bele kansela imediatamente desizaun ne'ebé sira halo. Ne'e, em princípio, tuir regra, tuir doutrina administrasaun, ho dalan sira atu bele, ba ita-boot atu bele kansela. Ne'e la iha problema. Daudaun ne'e ita iha universidade haat ne'e. Karik ita-boot sira iha planu atu halo asaun pasífika. Oinsá ho universidade sira seluk, ita-boot sira sei kombina sira hodi halo parte do universidade hotu ne'ebé mak daudaun, institutu hotu ne'ebé mak daudaun iha nia laran. Karik iha eziste nia laran. Karik depois de ita sei, se karik ita-boot sira tun ba halo asaun pasífiku, ita sei kombina hotu universidade no instituisaun sira seluk ne'ebé eziste nia laran. Inklui mós dala ruma ho organizasaun non governamentais sira, sosiedade sivíl sira. Sin, ita-boot sira hatene, ohin ne'e konstitui husi estudante universitáriu hotu. Ne'e atu dehan saida, universitáriu, universidade públiku, tantu privadu. Ne'ebé amahan iha AUTL atu reafirma pozisaun kontra Parlamentu. Ne'ebé la'ós universidade, mas inklui estudante husi institutu públiku no privadu, sin, no kamada sosiál, no sosiedade sivíl, movimentu sira hotu ne'ebé eziste, ya, sei hamriik hamutuk ho atu hasoru Parlamentu. Viva AUTL! Viva! Viva estudante Timor-Leste! Viva! Viva povu Maubere! Viva!